АллахӀан бу хастам. Цхьаболу цомгуш болчарна моьтту, Къуръано шен син цамгаршна а бен дарба ца до. Цуьнан кхетамехь, Къуръанах дегӀан меженийн цамгаршна дарба ца хуьлу аьлла хета цунна. Ма эхь ду иштта моьттучунна, АллахӀа Къуръан нахана дарба ду аьлла ца довзийтина. Оха доссадо оцу Къуръан чохь муъмин нахана дарба хуьлург а, къинхетам а. ДӀовш тоьхначунна Къуръан дешча гӀоле ма хилира, Бухари, Муслим чохь деана бух болуш дийцар долуш ма ду, цундела синтеме хила, амма варелахь хьайн даг чохь Къуръанан дозаллех эшам барх. Къуръан дарба ду шуна. Делахь цомгуш мел волчун дарба ца хуьлу цунах, нагахь и цомгушниг шеконехь валахь, амма и цомгушниг синтеме мел ву, иза тешна мел ву, Къуръан, иза нур а, синтем а, дарба а хиларх, со цомгуш хилча суна дарба деш верг АллахӀ ву аьлла, хьо дог тешна валахь, синтеме хила. Хьан цамгар мел гена яларх, баккъалла Къуръан хьуна дарбане ду хьуна. Ойла ехьа, сан ваша, и Къуръан лома тӀедоссийча, иза атабелла дӀабер болуш хилча, хьан цамгарна и дешча, цо иза дӀайоккхур яц аьлла хетий хьуна? Делахь хьо хила дог тешна. Къуръан, иза дарба ду хьуна, дегӀан цамгаршна а, син цамгаршна а. Я АллахӀ, бусулба нехан цомгуш мел волчун дарба де ахь.